Ier ech wëll ufänken, wëll ech dem Här President, dem Här Hahn, da soen, datt en direkt kann ufänken, well esou vill wéi ech aus der Tabell weess, sinn och eng ganz Rei vu Gemengen, déi manner kréien. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, déi lescht Wochen erliewe mer hei eng regelrecht Invasioun vun Débats de consultation iwwert de Logement, iwwert d'Integratioun, Mä iwwer d'Mobilitéit, iwwer den Enseignement ass nach eng ugefrot an haut iwwer d'Landesplanung. Et ass am Fong eemoleg an der Geschicht vun dësem Parlament, datt eng Regierung zum Schluss vun enger Legislaturperiod no 5 Joer am Fong d'Chamber an esou wichtegen Domänen, wéi ech se elo grad hei opgenannt hunn, freet, Wéi ass Är Meenung zu deene Sujeten. A wann ech soen, se freet d'Chamber, da ginn ech jo dervun aus, datt d'Regierung net d'DP, d'LSAP an déi Gréng freet, well déi si jo awer Member vun där Majoritéit an der Regierung. Dat heescht, datt d'Regierung am Fong no 5 Joer d'Oppositioun hei an d'Chamber froe kënnt, wat dann der Oppositioun hir Meenung ass zu all deene Problemer, déi mer am Land hunn a wou d'Regierung anscheinend keng Léisung fonnt huet an deene 5 Joer. Dat doten ass fir mech e Beweis, datt dës Regierung mat hirem Latäin um Enn ass. Et ass eng Faillite-Erklärung, wenn eng Regierung zum Schluss vun enger Legislaturperiod 5 Débats de consultationen hei an der Chamber ufreet, fir d'Meenung vun der Oppositioun gewuer ze ginn. Mir hunn a puer Méint Chamberwahlen an all Partei waert am Kader vun de Chamberswahlen hir Programme maachen an do waerten d'Äntwerte kommen. Wat soll een haut enger Regierung hei eppes erklären, wou e souwisou weess, datt se an dëser Legislaturperiod näischt méi mécht un deene Saachen? Et ass am Fong just een Informatiounsaustausch wahrscheinlech, datt d'Oppositioun soll der Majoritéit soen, wat fir eng Léisungen do sinn, fir datt d'Majoritéit déi da kann an hire Wahlprogramm aschreiwen, well als Regierung wäert se doudsécher mer näischt méi an dëser Legislaturperiod maachen. Mee all déi Problemer, déi mer an deene 5 Debaten hei diskutéieren, déi hunn Eng eenzeg Ursaach, dat ass den iwwerdriwwene stramme Wuesstum. Awer iwwert d'Ursaach gëtt hei net diskutéiert. Hei gëtt versicht, d'Symptosen ze bekämpfen an déi ze behandelen, awer net d'Ursaach. Wa mir d'Ursaach awer net bekämpfen, gi mir ni méi fäerdeg, fir d'Symptose kënnen hei se d'Symptomen hei kënnen ze léisen. Jo. Jo. Här President, ech soen Iech villmools Merci Ech passe ganz gutt op. fir d'Korrektur a fir déi. Ech passe ganz gutt op Iech op. Mir mussen also dat, d'Ursaach bekämpfen, well soss fuere mer längerfristeg an eng Katastroph eran. An dëser Legislaturperiod hu mer 60.000 zousätzlech Aarbechtsplaze geschaaft. Ech erënneren drun, datt am Dezember de Finanzminister op dëser Plaz e Blat an d'Lut gehalen huet a gesot, 60.000 Aarbechtsplazen hu mer an dëser Legislaturperiod geschaaft. Mir hu 75.000 Awunner an dëser Legislaturperiod bäikritt. An zesumme mécht dat 20.000 Leit mat den Aarbechtsplazen, déi vun de Frontalieren agesat ginn, déi mer pro Joer weider hei an d'Land kréien, also 20.000 Leit, déi sech pro Dag hei weider am Land beweegen. Dat ass eise Problem. Dat heescht, wann ech kucken, wéi elo hei diskutéiert gëtt, an ech kucken d'Realitéit vun dëser Regierung, den Här Gramegna, deen hei houfreg seet 60.000, wenn ech de Moien den Här Gira um rtl héieren, dee da gesot, mir hunn nach Dausenden, d'Fläch ass esou riit wéi en Dësch, do kënnen mer nach Dausende vu Wunnenge schafen, Dausende vun Aarbechtsplaze schafen. Dat heescht, et geet weider mat dem Rekordwuesstum an et ass keng Äntwert dorobber komm. De Wuesstemswahnsinn geet weider bei dëser Regierung wéi ni zuvir. Wa mir de Problem awer net geléist kréien, hunn all dës Diskussioune kee Wäert. Da gëtt gesot, mir hunn 30 Joer Nohuelbedarf, gëtt ëmmer permanent vun dëser Regierung gesot, dass 30 Joer näischt gemeet ginn. Ech si jo net do fir csv ze vertrieden, mee. Looss mer awer emol eppes soen, Mir haten awer och nach ni esou e Wuesstum, wéi mer en am Abléck hunn. Den Här Bausch, nee, mir haten nach ni, den Här Bausch huet et de Mëtte ganz gutt dokumentéiert, wivill datt mer virun 100 Joer Zäit gebraucht hunn, fir 100.000 Awunner ze kréien. Du si mer op 30 erofgaangen a lo si mer op siwe Joer. Op siwe Joer si mer am Abléck, wou mer 100.000 Awunner bäikréien. Esou e Wuesstum hate mer nach ni. A wa mer esou virufueren, da komme mer och nach ënnert déi siwe Joer, déi mer brauchen, fir eben. Här Gibéryen, déi 100.000 Awunner plus, déi ech opgezielt hu vun deene leschten 8 Joer war dat. Dës Regierung ass elo, dës Regierung ass elo véier an e hallwe Joer do, also si mindestens dann dovunner iwwer 3 Joer bei der viregter Regierung gewuess. An, Här President, den Här Bausch, Här Bausch, du sidd mat Ärer Ried virugefuer, Här President, den Här Bausch ass mat senger Ried virugefuer an en huet eis och gesot, wéi laang datt mer brauchen fir déi nächst 100.000, du sidd der komm bis 2007, jo, voilà. An dat ass also d'Konsequenz dann Mee Dir sidd jo an der nächst, Dir sidd jo an der nächster, Dir sidd jo an der nächster Regierung, da wäert Dir dat. Dat ass dann d'Konsequenz vun no Irer Regierungszäit, datt mer dann schonn nëmme méi brauchen siwe Joer ze brauchen, fir 100.000 Awunner weider ze kréien. Wéi laang schwätze mer dann heibanne schonn vu Landesplanung, wat sécherlech wichteg ass? Den Här Wolter, mengen ech, kéint e puer Bicher schreiwen doriwwer, IVL, d'PAGen, déi d'Gemengen net ëmsetzen, d'Plans-sectoriellen. 2013, wéi dës Regierung ugetrueden ass, den Här Bausch huet mech elo grad ugeschwat, den Här Minister Bausch, Här President, wou e gesot huet, datt mer, wéi mer wuessen, ma déi Gréng, wéi e se an der Oppositioun war, wéi hunn déi hei sech ëmmer opgewoert, datt da missten déi Plans-sectoriellen onbedéngt kommen. An dat Éischt, wa se gemeet hunn, ma elo ginn déi op den Instanzewee geschéckt, mat dem bekannte Resultat. An elo, wou si mer da lo drun? Majo, elo kënnt et d'nächst an de Regierungsrot, am Mee gëtt eng ëffentlech Consultatioun gemeet an da gi mer an d'Wahlen, Här President. An da si mer genau, da si mer genau am Oktober dëtt Joer do, wou mer 2013 am Oktober waren. Mir si kee Millimeter, kee Millimeter méi wäit. An da gëtt gesot, ma déi nächst Regierung huet dann awer alles fäerdeg do leien, fir datt déi. Dat hat och déi viregt Regierung gesot. Déi hat och gesot, déi Regierung, déi elo am Amt ass, déi hat am Ufank alles do leien. An déi hei Regierung huet dee selwechte Bilan, déi léisst déi nächst Regierung erëm alles maachen. Mee elo virun de Wahlen, Här President, elo gëtt op eemol vill Tamtam gemeet. Et gëtt vill Tamtam gemeet, et ginn Débats de consultation hei an der Chamber gemeet, et gi Campagnen duerch d'Land gemeet, Eist Land zesumme gestalten, Biergerlaboratoirë gi gemeet, d'Caroline an den Etienne, déi streide mateneen iwwer Industriebetriber, déi sollen an d'Land kommen. Dach, jo, Här President. Carole, Carole, Carole. Meng, ech hunn haut, ech si gutt, datt den, ech fannen awer éierlech gesot, datt Der gutt nolauschtert, well all klenge Verspriecher gëtt direkt, gëtt direkt, nee, dass ech wëll Louis war awer net wäit dolaanscht. Op jidderee gutt nolauschtert. Also dat ass hei confirméiert. Si streiden iwwereneen, iwwer Google, iwwer d'Jugurtsfabrik, iwwer d'Steewollfabrik. An den Här Etienne Schneider huet virun engem Mount op dëser Plaz un d'Adress vun eise grénge Kollege gesot, dee Spuck do, deen d'Carole an déi Gréng do opféiere mat deene Betriber, dee wier de véierzéngten Oktober riwwer, sot en hei op dëser Plaz. Da gëtt geschwat iwwer Impaktstudien. Mä dat schéngt mer dat Normaalst vun der Welt ze sinn, datt mer géifen Impaktstudie maachen. Mee ech froe mech, Firwat mécht d'Regierung keng Impaktstudie? Et gëtt ëmmer driwwer geschwat, mee elo virun de Wahle gëtt dat alles héichgespillt. Awer eng Impaktstudie huet dës Regierung nach zu kengem Zäitpunkt gemeet. Här President, da gëtt geschwat vun Aarbecht a Wunnen a Fräizäit zesummeleeën. A gläichzäiteg maache mer eng Politik, déi da als Resultat huet, datt mer mussen all Joer 7.000, 8.000 Frontaliere weider hei an d'Land eranhuelen. Wou ass dann do déi Politik, fir d'Wunnen an d'Aarbecht beieneen ze leeën, wa mer eng Politik maachen, déi als Konsequenz huet, datt mussen all Joers 7.000, 8.000 Frontaliere weider an d'Land hei kréien, wou 60 Prozent vun allen neie Plaze vun Frontaliere besat ginn? Da kann een net soen, et géif een eng Politik maachen. Da misst een am Fong zu puer Betriber soen, an mer gitt direkt an d'Grenzregioun, well net d'Leit alleguer do beschäftegt, da brauchen d'Leit sech net winnegstens ze deplacéieren. Här President, dann ass permanent hei geschwat gi vum Wunnengsmaart. Mir hunn virun 30, 40 Joer, do konnt an dësem Land nach all Mënsch sech eng Wunneng leeschten, och den Aarbechter. Net nëmmen den Direkter. Och de Schmelzaarbechter oder Gott weess wat wéi konnt sech eng Aarbecht hei am Land leeschten. Dat kann haut kee sech méi hei am Land leeschten, eng Wunneng leeschten. Merci, dat ass wonnerbar. Eng Wunneng leeschten, dat ass haut, haut ka kee sech dat méi maachen. Haut een, deen dat gären hätt, dee muss an d'Grenzregioun wunne goen. Mir schwätze vun dem Transportproblem. All siwente Frontalier, deen an d'Land erakënnt all Dag, ass E Lëtzebuerger, deen hu missten an d'Grenzregioun wunne goen. Dat ass och eng vun deene Konsequenzen, déi mer hei maachen. Wa fir déi Leit, wa mer gär fir déi haut eng Wunneng hätten, ma da musse mer fir déi Leit, déi sech virun 30 Joer konnten hei eng Wunneng leeschten, souguer mat e bësse Gréngs derbäi, fir déi Leit musse mer haut soziale Wunnengsbau bauen, fir datt déi iwwerhaapt nach ënnerdaach kommen. Mir bauen haut Héichhaiser an da gëtt hei geschwat, d'ländlech Géigend, déi däerf net méi esou séier wuessen. Da gëtt vu Prozenter geschwat. Ma ëm Gottes Wëllen, Här President, et muss een awer ëmmer bei der Realitéit bleiwen. Wann eng kleng Gemeng vun 1.000 Awunner 100 Leit bäikritt, da kann ee soen, ma déi huet elo 10 Prozent bäikritt, ma dann huet déi 100 Leit bäikritt. Mee wéivill huet d'Stad Lëtzebuerg der bäikritt? Da gëtt gesot, déi huet prozentual der net esou vill. Mee ech mengen, d'Stad Lëtzebuerg huet der 30.000, Madamm Polfer, an deene leschten 15, 20 Joer bäikritt. Dat heescht, dann hu mer an der Stad Lëtzebuerg méi Wunnraum geschaf wéi am leschte vum Land. An da soe mer trotzdeem, an de ländleche Géigenden, do däerf elo net méi gebaut ginn. Wat huet dat dann als Konsequenz? Ma och déi Leit an de ländleche Géigende giffen nach gären do wunne bleiwen an bäi op hiren Terrainen, bäi hire Familljen. Dreiwe mer déi dann och elo an d'Héichhaiser an d'Stad? Well wann ech hei d'Debatten héieren, wou gesot gëtt, d'Haiser sinn ze grouss, d'Gäert sinn ze grouss, lo si schonn d'Appartementer ze grouss, ma wann Dir fäerdeg sidd, da ginn d'Leit hei am Land, wa se dann nach kënnen een oder zwee Kanner sech leeschten, da gi se op de fënneften oder op de sechste Stack op 40 Meter carré wunnen. Ass dat d'Resultat vun Ärer Wunnengsbaupolitik? Ass dat d'Resultat vun deem, wat Dir, wat, Här President, den Här Wagner wollt mech eppes. Just soen, mat der adr gëtt et dach méi schlëmm. Duerch déi dote Politik, duerch déi dote Politik ginn d'Präisser nach ëmmer méi héich. Mir kënnen och nach méi dorueter verbidden, iwwerhaapt ze bauen an de ländleche Géigenden. Da ginn d'Präisser nach méi héich an d'Leit kréien ëmmer manner wéi Wunnen. An da gëtt geschwat vu Leitplanken. Mir hu mussen Leitplanke setzen, wou nach där. Déi eenzeg Leitplank, déi mer hunn, Här President, ass déi ronderëm d'Land. Dat gëtt net méi grouss. A wa mer Leitplanke wëllen am Land setzen, wou mer soen, hei däerf gebaut ginn, d'Densitéit esou héich, esou breet, esou laang an esou déif wéi ee wëllt, jo da musse mer awer emol d'Diskussioun maachen, wa mer esou weider wuessen, wivill Awunner verdroe mer tëschent deene Leitplanken? An da wäerte mer gesinn, datt mer ganz séier um Enn sinn, well bis mir mat deene Prozeduren hei duerch sinn, bis mir mat deene Prozeduren hei duerch sinn, Här President, Ass dat schonn erëm alles iwwerholl? A wa mir scho virun 10 Joer, wéi mer eis dat geplangt haten, déi sektoriell Pläng gehat hätten, wat giffe mer dann haut mat deene Pläng maachen, déi mer virun 10 Joer opgestallt hunn? Guer näischt méi. Dann hätte mer de Kollaps total. Wa mer déi Pläng hätten, da bréichte mer guer net mat Google ze diskutéieren. Well ech kéint mer net virstellen, datt mer virun 10 Joer an engem sektorielle Plang virgesinn hätten, datt zu Biissen däerften an der grénger Wiss 30 Hektar zoubetonéiert ginn. Dat huet eis alleguer, géif ech soen, hei am Land quasi och arrangéiert, datt mer et net haten. A wéi komplizéiert et ass, an et gëtt elo net méi einfach, gëtt et. Mir wäerte gesinn, datt mer esou bal nach keng Pläng un d'Enn kréien, fir datt se gesetzlech applicabel ginn. A mir hunn déi verdammte Flicht derfir ze kucken, datt mer fir d'éischt d'Fro kläre vum Wuesstum. Well wa mir weider esou wuessen, mat deenen Zuelen un Awunner an un Aarbechtsplazen, an net de Courage hunn, an net de Courage hunn, iwwer déi Fro fir d'éischt ze diskutéieren, da sinn all déi aner Diskussiounen hifälleg. Et huet kee Wäert, datt mer da Stricher a Grenzen hei am Land zéien, wa mer net wëssen, wéi mer weider wuessen. Well wa mer weider wuessen, da lafe mer och weider systematesch hannendrun, ob dat am Wunnengsbau ass, ob dat an der Mobilitéit ass an an all deenen anere Politiken, dat wat mer an deene leschten 10, 15, 20 Joer gemeet hunn a wat elo ëmmer méi séier ginn ass, well mer eben ëmmer méi séier wuessen an elo bei siwe Joer ukomm si fir 100.000 Awunner, wa mer mengen, an deem Rhythmus kéinte mer weider wuessen. Dann léise mer de Problem ni.